Shalom, man banta kerina Moria perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen PA Morianta, i bas tanggal 6 seh ku bas tanggal 12 November tahun 2022. Alu bahan ogenta lit jenda dua, Kejadin 2 ayat 8 seh 14, bage pe Pengerana 11 ayat 7. Tema si enggo isikapken man banta, ngenanami kiniulin tinepana. Di dalam kurung i jenda lit tulisenna, ngenanami kiniulin nggeluh. Moria kekelengen Tuhan, adi sioge i bas kitab Kejadin 2 ayat 8 seh 14, bage pe Pengerana 11 ayat 7, isingetken man banta, mari dage sinanami kiniulin Tuhan lewat tinepana. Kam ras aku, kita enda tinepa Dibata. Kita la banci geluh sisada saja, tapi kita hidup berdampingan dengan orang lain dan juga hidup berdampingan dengan makhluk lain. Ada tumbuh-tumbuhan, ada hewan me bage. Enda kerina isingetken man banta Moria kekelengen Tuhan, mari dage kita ngenanami kiniulin Tuhan lewat tinepana enda. Ngenanami kiniulin tinepa Dibata e, engkai maka tinepa Dibata e mehuli erkiteken si nepasa pe mehuli. Jadi kita bisa melihat kebaikan Tuhan lewat ciptaan-Nya. Adi ndai kapndu la lit batang kayu, ya. Adi musim panas kenca, me enggo kapndu seh kal ngisahna, bicara erkipas pe kita, pake AC pe kita. Tapi adi la lit pohon-pohonen sada pe sekitarta e, ngisah nge bage lah. Sabap engkai, labo ngasup kita lalap bas kamar, lalap bas ruangan, lalap bas AC ah me ge. Kita kan sekali-sekali keluar rumah juga kan gitu ya. Jadi gersang kerina, ngisah, tapi adi lit batang kayu, lit pohon-pohonan, rembus angin e, segar ia. Enda ngatakenca makana kita bisa merasakan kebaikan Tuhan lewat tinepana. E me, salah sada contohna batang kayu bagi kata kami ndai. Lit bunga-bunga. Di bunga-bunga enda kapndu bicara kurang-kurang pe perjilena, tapi medak kita erpagi-pagi sitatap bunga-bunga e, segar bulungna e, segar bungana e. Malem ateta, meriah siakap. Ada kesenangan tersendiri yang kita dapatkan. Jadi, temata ngenanami kiniulin tinepana, kita pe manusia enda pada dasarna mehuli nge enda kita kerina. Tapi engkai maka mon-mon manusia e lanai mehuli? Ya, mungkin karena ada faktor keegoisannya, keakuannya, e maka lanai mehuli me bage. Bisa juga karena pergaulannya. Lang pada dasarna kerina kita manusia enda mehuli nge. Tapi maka muncul mon-mon lanai ia mehuli, bisa itu tadi ya. Karena dia egois, keakuannya, oh toh, kerina si lit bas aku enda erkiteken kepentarenku nge, jengkatku nge, bage kira-kira. Maka enggo turah kesombongen, lanai mehuli. Bage pe biak egois. Ih, aku pe perban kupenuhi nge ateku kebutuhenku maka kuncari, bage. Jadi dia sudah menjadi egois. Lanai peduli man jelma si deban. Bisa juga karena pergaulan. Jadi mehuli pe kita di temanta kerna la mehuli, kita tidak kuat benteng kita. Ndak cekang kita ndabuh ngikut-ngikut ia bage. Jadi bisa juga karena pergaulan, karena keegoisan, ya bage. Maka jelma lanai mehuli. Tapi kami percaya kita si ngaloken kata Dibata enda, pasti kita ngasup mempertahanken kiniulin tengah-tengah kegeluhenta. Tujunna jenda lit dua, gelah Moria sada, ngasup ngidah kiniulin Dibata arah kerina tinepana. Jadi mari dage Moria kekelengen Tuhan, kita bisa melihat kebaikan Tuhan lewat ciptaan-Nya. Jadi kalau kita melihat ciptaan Tuhan itu, maunya kita mengucap syukurlah. Artinya, lewat ciptaan Tuhan itu kita bisa merasakan kebaikan Tuhan. Lit ibahan Tuhan turah cina, tomat, bawang, me bage. Adi kapndu ndai la lit cina, la lit tomat, la lit bawang. Uga ninta banci makanenta enda enak, bage me kira-kira. Lit lada, me bage, merica. Pokoknya sayur-sayuran itu, tumbuh-tumbuhan itu Tuhan ciptakan. Guna kai? Guna kiniulinta. Guna kebutuhan kita. E makana, belajarlah kita untuk menjaga dan melestarikan tinepa Dibata i tengah-tengah doni enda. Jadi ngasup ngidah kiniulin Dibata arah kerina tinepana. Termasuk pe kita bisa melihat kebaikan Tuhan dari temanta si deban bage. Karena ya, kami percaya sampai sekarang masih banyak orang-orang yang baik, masih banyak juga orang-orang yang rendah hati, ya. Jadi rasakan kebaikan Tuhan lewat orang-orang yang baik dan lewat orang-orang yang rendah hati itu. Si peduaken jenda tujunna nina, gelah Moria ras isi jabuna ngenanami ras naksiken kiniulin Dibata si lit i sekelewetna. Jadi kita Moria i aju i jenda ras isi jabuta, gelah ngasup kita ngenanami ras naksiken kiniulin Dibata si lit i sekelewetta. Kita bersama dengan keluarga kita i ajuk ngenanami kiniulin Tuhan. Adi enggo sinanami kiniulin Tuhan, arah lau pe banci kita merasakan kebaikan Tuhan. Sebab engkai, kita adi la minem labo kita tahan, la man mungkin kita bisa lebih tahan, ya. Lebih tahan kita nggak makan daripada nggak minum. E maka sidah lau e bersih, lau e masih terawat. Ya, dari situ pun kita bisa merasakan kebaikan Tuhan. Uga Dibata e nepa lau e mehuli, Dibata labo mberenda tepana lau tercemar. Kita nge enda mencemarisa me bage. Sungai tidak ada Tuhan ciptakan tercemar. Tapi kehadiran manusia enda erbahanca lau enda pe enggo tercemar. Sungai-sungai pun menjadi tercemar. Jadi jenda me iajuk kita selaku Moria. Mari kita ras isi jabuta ngenanami kiniulin Tuhan e. Janah la cukup sinanami, dingen sinanami sisaksiken, kita ceritakan kepada orang lain. Ini loh kebaikan Tuhan itu. Tuhan menciptakan air, Tuhan menciptakan daratan gelah banci i je kita berusaha. Bage pe Tuhan menciptakan siang dan malam. Siang kita erdahin, malam beristirahat. Tuhan enggo nepa wari enda pitu wari me bage. Enem wari kita erdahin, sada wari kita muji Tuhan. Luangkan waktu kita. Ola kurang mbue siakap 24 jam pe sada wari guna erdahin. Ola siakap kurang mbue wari-wari e pitu pe guna erdahin. Tapi berikanlah waktu yang terbaik untuk Tuhan i bas kita beribadah. Bereken waktu si mehulina man Tuhan untuk menjalin komunikasi yang baik dengan Tuhan. Jadi kita jenda Moria iajuk kita ras isi jabunta ngenanami kiniulin Tuhan si lit i sekelewetta. Bage pe naksiken kiniulin Tuhan si lit i sekelewetta. Kami percaya banyak kebaikan-kebaikan Tuhan di sekitar kita. Arah batang kayu e banci sigejapken. Udan pe wari e la longsor sekitar tear kita ken lit i je batang kayu turah me bage. La kebanjiren sep engkai. Iserap urat batang kayu ndai lau ndai bage. La nersur taneh e. Bage pe kebaikan-kebaikan Tuhan lewat sesama manusia, lewat suami, lewat anak-anak. Banci sigejapken enda kap ertina. Lit perbulangen teta sigejapken kebaikan Tuhan e, perbulangen te nampati kita. Anak-anak te jadi kemalemen ate nandangi kita. E makana, i bas tulisan kecil ngenanami kiniulin nggeluh, lihatlah selalu hal-hal positif dalam hidup ini, supaya kita bisa merasakan kebaikan Tuhan. Lihatlah selalu kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Kami percaya, i bas umurta si enggo seh genduari enda, pasti banyak hal-hal positif yang sudah kita dapatkan. Mungkin Tuhan enggo menghantarkan kita sampai kita pensiun kam orang tua kami, i bas dahinndu. La diberhentikan dengan tidak hormat me bage, tapi seh kam pensiun inikmatindu. Tuhan memberikan umur panjang man bandu seh kam Saitun. Tuhan bereken man bandu anak-anak. Lit anak i tengah-tengah jabu, dilaki, diberu, enggo ka lit kempu pe bage. E kebaikan-kebaikan Tuhan. Sehat kam, e pe kebaikan Tuhan. Mbue erta ibereken Tuhan bandu, e pe kebaikan Tuhan. Bicara la lit pe senta. Si penting Dibata tetap baik man banta, sabap engkai? La gia mbue senta, tapi la kita pernah kelaparan. La gia mbue senta, la kita erbahan dosa, la kita nangkoi. La gia lit senta, la kita numpahi kalak si deban. Itu adalah kebaikan-kebaikan Tuhan si banci sigejapken. Ketika kita susah pun, Tuhan tetap memelihara kita. Dan Tuhan selalu menopang kita. Tuhan selalu menguatkan kita untuk tidak melakukan kesalahan i tengah dosa i tengah-tengah kegeluhenta enda. E maka Moria kekelengen ni Tuhan, erlajar kita arah Pengerana 11 ayat 7, ya. Pengerana 11 ayat 7. Sinalsal matawari erbahan meriah ate, seh kal senangna kune ngasup kita ngenanamisa. Sinalsal matawari erbahan meriah ate. Aku kuinget sanga parah-parahna covid-19 ya. Enggo melala kalak berjemur me bage. Si la sakit pe berjemur ia. Kami pe paksa si bage waktu parah-parahna covid. Berjemur. Mbiar kena me bage. Puji Tuhan la kena. Tapi baru-baru enda kami terpapar covid-19. E maka ayo berjemur, ningku kam man naras. Rembang ka musim perudan. E maka lit sitik matawari langsung berjemur kami. Ertina, matawari e pe berkat Tuhan yang luar biasa kal man banta. Maka, bersyukur kita, adi bas Indonesia enda kita me, ya, labo mesera ndatken sinar matahari bagelah. Maka nina jenda katakenna pe ayat 7, "Sinalsal matawari erbahan meriah ate. Kami enggo gejapken kami. Baru-baru enda musim perudan kap ndu kami terpapar covid. Maka lit nge matawari sitik langsung berjemur." Bage pe seh kal senangna kune ngasup kita ngenanamisa, sangat berbahagia, sangat bersukacita waktu kami isolasi mandiri. Bage enggo melungen sekitar, ya, langsung, ya, berjemur kita. Gelahna banci kita pedas sehat, pedas pulih. Apalagi man banta pernanden sinar matawari enda seh kal perluna me bage. Kune mbue kap ndu cucin. Mbue cucian, enggo pe pake pengering ah, perlu kang kena sinar matawari ia sitik me bage gelahna enak ia perkerahna kai ne. Perlu ita sinar matahari. Jadi sinar matahari enda pe berkat Tuhan yang luar biasa. Tapi di dalam bahasa Indonesia lebih mantap ya terjemahannya ya. Kebaikan, i bas terjemahan bahasa Indonesia jenda, maka nina i bas Pengerana 11 ayat 7, "Terang itu menyenangkan." Adi ndai bahasa Karo katakenna, "Sinalsal matawari bahan meriah ate." Jadi Indonesia, "Terang itu menyenangkan. Dan melihat matahari baik untuk mata." Jadi katakenna jenda bas bahasa Indonesia, "Melihat matahari baik untuk mata." Langa digelap kak ndu lalap man tatapen mata enda, melo sikap me bage. Karena mata itu suka melihat yang terang bage lah. Langkai maka mate lampu e, me sibuk kita. Ya, adi gundari kin pegeluh mis lampu handphone. Langa ndai dah ndu, balah umpamana aku kuinget denga ngena anak, mate lampu e, ya, buat lampu teplok. Buat lilin, lilin jarang kali lampu teplok lah. Bage perluna kita enda melihat hal yang terang. Perlu kal sitik saja pe je mata tinda terakap kal kak lit terang. Ya, lang cubaken kak ndu gelap, ya, la terang-terang me bage. I, mata tenda pe kok lo kak na sikap kal ngenen bage lah. Tapi adi enggo terang matawari e, sikap mata te ngenen pe. Ngo gia-gia adi la terang, dah ndu la sikap me bage. Tapi adi enggo terang ia lampu e, sikap mata e ngo gia pe. Enda ngatakenca maka terang itu sangat perlu. Janah terang e pe salah sada pasu-pasu Tuhan nandangi kita. Kita bisa melihat kebaikan Tuhan lewat terang itu. E me matawari. La man gelaren rekeningna me bage, lang di lampu dah man gelaren. Token man gelaren me bage. Man gelaren. Tapi matawari e dengan gratis. Kita bisa melihatnya setiap hari. Banci kita rasaken i tengah-tengah kegeluhenta enda, gratis. Enda mengatakenca man banta ngenanami kiniulin tinepana, kita bisa merasakan kebaikan Tuhan lewat semua ciptaan-Nya, matawari ah pe. Sedap ka kin ia cilas-cilas pagi-pagi e me bage. Nah, itu kebaikan Tuhan bisa kita rasakan lewat matahari itu. Berngi pe adi terang bulan e dah, ndo di kuta-kuta kita. Kuinget mbarenda kuta dengaku. La perlu baba senter perpulungen Permata, la perlu baba senter ngajar KKR, terang bulan, la perlu baba senter, me bage. Jadi enda ngatakenca makana kebaikan Tuhan itu bisa kita rasakan lewat tinepana, terang bulan, terang matahari. Bage pe kebaikan Tuhan bisa kita rasakan lewat makanan-makanan si lit sekitarta. Umpamana, page si isuan i Sabah, si isuan i Tanah Darat. Uga prosesna page e isuan seh banci jadi nakan ipanken kita. Kita bisa merasakan kebaikan Tuhan. Nang di mati kera page kena rem kak sipan. Kita kalak Indonesia enda mayoritas kita man nasi me bage. Jadi kita bisa merasakan turah page e mejile ia. Maka banci ka kita menikmati beras Si tanggerken beras e, janah si olah ia enggo banci jadi nakan. Bage pe sinuan-sinuan, arah sinuan-sinuan sayur mayur yang ada, bumbu-bumbu si turah, enda banci sikonsumsi untuk kebutuhenta. Termasuk pe kerinana tinepa Dibata i tengah-tengah doni enda, hewan-hewan yang ada pun. Tah lit hewan peliharanta me bage, tah lit biangta. Ola sisiksa, olalah sibere nakan. Tapi sibere nakanlah. Mbur biangta e, sehat ia. La ia korengen, dan malem teta natapsa me bage. La ia mbau, langa igugahen biang e me mbau ia. Tapi bersih biang e. Malem teta, tinepa Dibata. Kita bisa melihat kebaikan Tuhan, sebabna anjing itulah hewan yang paling setia, ya. Kuinget mbarenda di kuta denga anak-anak, biang e ku jah pe kita ikutkenna, ku juma kita ikutkenna. Adi rumah kin pe nde biangta ndai, di luar ninta luar ka nge la meser mengketanken. Jadi i jenda me iajuk kita Moria, marilah kita merasakan kebaikan Tuhan lewat ciptaan-Nya. Seh kal buena kebaikan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Kesehaten si lit bas kita genduari, enda pe salah sada kebaikan Tuhan man banta. E makana mari kita kerina ola perbeben terus ersihitung, ya, ola masalah te pergumulen terus ersidaftarken, tapi biarlah kita mengingat kebaikan-kebaikan Tuhan, mengingat pasu-pasu Tuhan. Kami percaya i ja pe kita kerina Moria si ringan i bas paksa enda si ngaloken kata enda, kita pasti ngasup menghitung kebaikan Tuhan dan merasakan kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Kebaikan Tuhan yang kita rasakan bersama keluarga kita, saksikan kepada orang lain. Ketika kita mendapat berkat, bagikan bagi orang lain. Aku sudah diberkati dan aku harus menjadi saluran berkat bagi orang lain. Aku sudah sehat, aku harus menyemangati orang yang sedang sakit. Aku enda enggo metua, harus memberikan motivasi-motivasi nandangi kalak si nguda denga. Dibata masu-masu, kata enda kami percaya kerina kita Moria. Ngasup kita tetap ngejapken kiniulin Tuhan, ngasup pe kita mbagiken kiniulin Tuhan nandangi jelma si deban. Amin.